Зынаргъ телекӕсджытӕ, паддзахадон телеканалы эфир информацион рауагъд абон студийы Часиаты Алинӕ. Райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Йӕ ном уӕлӕуыл баззад цӕргӕ. Поэт Икъаты Владимирӕн йӕ райгуырӕн хъӕу Дменисы ӕвӕрд ӕрцыд дурцырт. Африкӕйаг емынӕйы ныхмӕ карз мадзӕлттӕ. Знауыры районы дыууӕ азмӕ нӕй гӕнӕн хуытӕ дарын. Сывӕллӕттӕн ӕцӕг бӕрӕгбон. Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыд цӕгатирыстойнаг театр «Саби». Поэт Икъаты Владимиры номыл цытджын ӕгъдауӕй цыртӕвӕрд ӕрцыд Дменисы хъӕуы. Церемонимӕ ӕрбацыдысты президент Бибылты Анатоли, парламент ӕмӕ хицауады уӕнгтӕ, поэты хиуӕттӕ, интеллигенцийы минӕвӕрттӕ ӕмӕ хъӕуы цӕрджытӕ. Бӕстондӕрӕй у науӕдзхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Абон Цхинвалы районы Дменисы хъӕуы цытджын ӕгъдауӕй баконд ӕрцыд Икъаты Владимиры цырт. Уый ис хъӕуы астӕуккаг скъола кӕрты, кӕцы хӕссы зындгонд поэты ном. Цырт байгом кӕныны церемонимӕ хуынд ӕрцыдысты республикӕйы къухдариуӕгад, интеллигенцийы минӕвӕрттӕ, поэты хиуӕттӕ. Скъолайы кӕрты ӕрӕмбырд сты хъӕуы цӕрджытӕ дӕр. Уыдон сӕрыстыр сты, Икъаты Владимир се мхъӕуккаг кӕй уыд ӕмӕ йе мдзӕвгӕтӕ дӕр уым кӕй фыста, уымӕй. Тынг ӕхсызгон у, не скъолайы кӕрт нын кӕй рафидауын кӕндзӕнис. Уый уыд ӕппӕт йӕ цард ӕмӕ йӕ уарзт йӕ райгуырӕн Ирыстонӕн ӕмӕ ирон адӕмӕн чи лӕвӕрдта, ахӕм зынгзӕрдӕ адӕймаг. Уый ӕнустӕм цӕрдзӕнис немӕ. Ахӕм адӕмӕн мӕлӕн ӕмӕ рохгӕнӕн нӕй. Икъаты бинонтӕ се ппӕт дӕр уыдысты курдиатджын, цагътой алыхуызон музыкалон инструменттыл, арӕхстджынӕй ӕххӕст кодтой ирон кӕфтытӕ дӕр. Сӕ бон уыд сӕ ӕмхъӕуккӕгтӕн чысыл концерттӕ дӕр раттын. Поэты чызг Икъаты Мадинӕ йӕхӕдӕг музыкӕ фыссы йӕ фыды фыст ӕмдзӕвгӕтыл ӕмӕ сӕ ӕххӕст кӕны аивӕй. Ахӕм зарджытӕ Мадинӕ репертуары ис ӕртынӕй фылдӕр. Икъаты Владимиры сфӕлдыстады стыр хъусдард здӕхт цӕуы сывӕллӕттӕн фыст ӕмдзӕвгӕтӕм. Абон кӕй кой кӕнӕм, абон кӕй ӕнусон хъуыддӕгтыл цин кӕнӕм, Валодя зӕгъы Никъаты, уый ахӕм ӕхсарджын лӕппу уыдис, ӕмӕ кӕдфӕнды ныхас кӕнын бахъуыдаид, ӕви йӕ тох кӕнын бахъуыдаид, ӕви алхатт дӕр-иу цӕттӕ уыд, ӕмӕ-иу нӕ касти уымӕ, чи цы зӕгъдзӕн кӕнӕ чи куыд ахъуыды кӕндзӕнис, уыдӕттӕ тынг не ндӕвтой. Йӕ райгуырӕн бӕстӕйы хӕрзиуӕгӕн цыфӕнды зындзинӕдтӕм дӕр цӕттӕ чи у, ахӕм патриоттӕй ирон адӕм сӕрыстыр сты. Икъаты Владимир дӕр у уыдонӕй сӕ иу, банысан кодта йӕ раныхасы республикӕйы сӕргълӕууӕг. Зӕгъын дӕр зӕгъын байдайын, Ирыстон хъӕздыг у ахӕм адӕмӕй. Ирыстон сӕрбӕрзонд у ахӕм адӕмӕй. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, мӕн ам сӕ сабитӕ лӕууынц, мӕн асы скъолайы сӕ ахуыргӕнинӕгтӕ ис, Адон сабитон исчесты. Куыд Икъаты Валодя, афтӕ ма иннӕ фысджытӕй дӕр, патриоттӕй ӕмӕ хӕрзы хъуыдыимӕ разы ӕмӕ нӕ сомбон ноджы рӕсугъддӕр кӕнджен сси. Икъаты Валодя йӕхуыдтӕг алцыдӕр сарӕзта, цӕмӕй ацы сабитӕ ахуыр кӕной ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй нымад цӕуы, ома Икъаты Валодя у Фыццаг кӕстӕртӕн, сывӕллӕттӕн ӕмдзӕвгӕтӕ чи фыссы ӕмӕ сӕ бирӕ чи ныффыста, уыцы ӕмдзӕвгӕтӕ сабитӕн ӕвзӕр поэтыл нымад цӕуы. Поэты сфӕлдыстады бӕрӕг у райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕмӕ йӕ адӕммӕ ӕгӕрон уарзондзинад. Президент бакаст поэты фыст рӕнхъытӕ. Ирыстонӕн гӕвзыкк куы фӕуыныс, ӕнӕхӕдзар Ӕнӕдуар куы фестон, уӕддӕр ын буцӕй дзурдзынӕн йӕ ном. Уӕддӕр мӕ царды иунӕг хур Ирыстон. Цырт байгом кӕныны церемонимӕ уазджытӕ ӕрцыд Цӕгат Ирыстонӕй, се хсӕн поэт Хуыгаты Сергей. Икъаты Владимиры тыххӕй сӕхи фыст ӕмдзӕвгӕтӕ бакастысты поэтессӕтӕ Чехойты Оля ӕмӕ Хуыджеты Аза. Йӕ мысинӕгты фӕдыл ӕрдзырдта парламентон комитеты сӕрдар Гӕбӕраты Юрий дӕр. Даремӕ бирӕ фӕндӕгтӕ уыди йӕ сӕрды фӕстаг бонты. Мӕн бахӕс кодта иу хабар, куртаси зӕрдыл сыхгӕдтой, мӕнӕн театрмӕ баст куыстой. Мӕ мын афтӕ, мӕн дам афтӕ фӕнды, мӕ дам ӕй ныффысс, ӕндӕр дам мӕ ныфс никӕмӕ ис. Ӕгӕрыстӕмӕй сӕггӕ дӕр бакодтой уырдӕм уырыссӕгтимӕ. Мӕстӕй бирӕ аххосӕгтӕ уыдис нӕхи мидӕг. Нӕ мӕ фӕнды абон искӕйты кой кӕнын, фӕлӕ Икъаты Володя мӕрдты бӕстӕм ӕрмӕст гуырдзыйы зӕрдӕрыст нӕ хаста, нӕхи сӕдӕрӕй бирӕтӕ хъыгдардтой. Мӕн йӕ размӕ сӕрдуртӕ ӕвӕрдтой. Мӕ. Йӕм куыстмӕ куы бацыдтӕн, уӕд мын афтӕ загъта: Райсом мӕм ӕрбаласы куыстмӕ, мӕ алсӕрдӕр бӕстон аныхас кӕндзыстӕм. Ме мыс та райсом мӕрдджыгой базыдта. Хӕзар. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн бузныджы ныхӕстӕ загъта поэты чызг Икъаты Мадинӕ. Ныр поэты дурдзырд ӕнусон кӕны йӕ раттӕг хъӕу Тменисы ӕмӕ скъолайы кӕрты сӕрыстырӕй фӕлгӕсы. Йӕ ныхасы хицау ӕмӕ ирон адӕмы ӕцӕг патриот. Сӕрыстырӕй зӕгъӕн ис, мӕ Икъаты Владимир куыд зынгӕ ирон поэт, куыд ӕхсӕнадон архайӕг, журналист, ӕмбӕстаг, стыр патриот йӕ адӕмӕн, йӕ Ирыстонӕн йӕ цард радта, йӕ гыццыл зӕххӕн, йӕ Ирыстонӕн, цӕмӕй уа сӕрибар, хӕуыл тох кодта. Мӕ хъыгагӕн, раджы ацыдис махӕй. Мӕнӕ федта, йӕ Ирыстон куыд ссӕрибар ис, мӕ сӕрибардзинад кӕй райста. Уый йӕ римбӕрсыдис ӕмӕ тох кодта рӕзинадыл, тох кодта йӕ ирон ӕвзаг бахъахъхъӕныныл. Уыд ӕнувыд, уыд хӕстон ӕмӕ йе мдзӕвгӕты дӕр афтӕ фыста: Ӕз мӕ фырттӕн мӕ ныййарӕг адӕм, мӕн нӕ байсдзӕн сымахӕй мӕлӕт. Ӕз цырагъ дӕр уӕ номӕн, уӕ кадӕн, Иры къуымты мӕ гутоны фӕд. Сӕрмагонд концертон программӕ бацӕттӕ кодта Цхинвалы районы культурӕйы хайад. Четкоты Регина, Медойты Ринат, Кусаты Тамерлан, информацион Ӕхсӕнадӕмон информацион агентад «Спутник Южная Осетия» ӕрхуыдта журналист Дмитрий Виноградовы. Уый нӕ республикӕйы фӕуыдзӕн дыууӕ боны дӕргъы. Журналисты ӕрцыды нысан у йӕ фӕлтӕрддзинады фӕдыл ӕрдзурын. Дмитрий Виноградовы ныхӕстӕм гӕсгӕ уый ӕрмӕджытӕ арӕзта Каталони, Молдави ӕмӕ Украинӕйы ӕвзӕрстыты рӕстӕджы. Тренингтӕ уагъд цӕудзысты парламентон ӕвзӕрстыты фӕдыл. Журналисттӕн уый у ахсджиаг рӕстӕг ӕмӕ сӕ профессионализм фӕбӕрӕг вӕййы информаци куыд раст радӕттой, уымӕй. Ну, что касается избирательных кампаний, я освещал их и в России, за рубежом. То есть вот, допустим, последний раз я был в Молдавии, в феврале были выборы парламента. Республикӕйы ветеринартӕ ӕмӕ фитосанитарон цӕстдарды паддзахадон службӕйы кусджытӕ Африкӕйы гемынӕйы низы ныхмӕ кӕнынц дезинфекцигӕнӕн куыстытӕ. Ныр сын у фӕстаг этап. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ. Африкӕйы гемынӕйы ныхмӕ дезинфекцийы фӕстаг ӕртыккаг этап уагъд цӕуы Знауыры районы. Уым Африкӕйы гемынӕ фӕзынд 2008 азы июны мӕйы. Хъӕууон хӕдзарады министрады цур районы ветеринарон службӕйы оперативон архайды фӕстиуӕгӕн уӕд бантыст низы руромын ӕмӕ ӕндӕр районтыл нал апарахат. Я низ фӕзынди 18 годы Терегоны сельсоветы мӕ Знауыры. Стыр бузныг мӕ кустӕй дӕр дӕ, мӕнӕ министрство кустӕй, что шерт фӕлӕвдыста мӕ низыдтӕ мӕ охтам районӕй. Тынг контагиозный еду низу, тынг распространяться кӕнмӕ. Районӕй тӕмӕн охтам, дезобориртӕ сывӕрдтам ӕртӕронӕн. Ахӕм сӕ обработка сын кодтам дезосредствотӕй. Мӕ низ охтам районӕй тӕмӕн. Сӕрмагонд автомашинӕ кӕдӕм нӕ цӕуы, ахӕм зынвадат бынӕтты бахъӕуы къухӕй аппараты фӕрцы хос бапырх кӕнын. Районы ветеринарон службӕйы кусджытӕ зилдзысты, сӕ хуытӕ кӕмӕн амардысты, уыдоныл. Плюс арестом согласно согласование рота Министерства сельского хозяйства сутверидай куттон санага райдеттом орозен дезинфекция Олкадар قوا بوشم олке خجالدار олкандар я خودونی اسکت сканам дезинфекция шамай мол фазено орозам дезинфекция формал формалинай трехпроцентный растворай. Африкаг емынӕйы ныхмӕ тох кӕнын у зын ӕмӕ та рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ фӕзыны. Фӕлӕ республикӕйы ветеринартӕ ӕмӕ фитосанитарон цӕстдарды паддзахадон службӕ аразынц ӕппӕт дӕр, цӕмӕй низ бындзарӕй скуынӕг кӕной. Цӕмӕй Африкаг емынӕ районы ма парахат кӕна, уый тыххӕй хъӕуы хӕдзарад министрад райста мадзӕлттӕ. Уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ, дыууӕ азы мидӕг бар нӕй ацы районы хуытӕ дарынӕн. Кӕд Знауыры районы уавӕр нормӕмӕ ӕрцыд, уӕддӕр районмӕ хъӕууон хӕдзарады министрады рдыгӕй здӕхт цӕуы лӕмбынӕг хъусдард. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд информацион рауагъд абон. Не мбӕстаг Дудайты Левы дыууӕ чызджы дӕр чысылӕй фӕстӕмӕ сты сӕкӕрнизӕй рынчын. Бинонты хистӕр ӕххуысы фӕдыл бахатыд ӕнӕниздзинадхъахъхъӕнынады министрадмӕ. Сӕкӕры нормӕ ӕмӕ стабилон уавӕр бахъахъхъӕнынӕн хистӕр чызджы хъӕуы сӕрмагонд аппарат сӕвӕрыны тыххӕй операци скӕнын. Ацы хъуыддаг у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, уымӕн ӕмӕ йӕ сӕкӕр схизы ӕртын онг дӕр. Аппараты функцимӕ ма хауы, организмы цы ивындзинӕдтӕ ӕрцӕуы, уыдон равдисын дӕр. Аппарат фадат дӕтты чызгӕн йӕ сӕкӕр цас у, уымӕ хъус дарынӕн. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад ныззаказ кодта ахӕм аппарат ӕмӕ йӕ ныридӕгӕн райстой. Дывӕрсфӕллон рынчын ма стыр бузныг нӕ естествӕн дӕр, нӕ дохтуртӕн дӕр. Орахъ хонс больницӕмӕ сӕ фембӕлынц 27:30-тӕ. Мӕнӕ мын помпа радтой мӕ рихъо сӕвӕрынмӕ. Чи зоны, фӕхуыздӕр сӕкӕр. Парти Иугонд Ирыстоны ӕххуысӕй дарддӕр дӕр ивд цӕуынц хӕсты рӕстӕджы цы хӕдзӕртты агъуыстытӕ бахъыгдард сты, уыдон. Ацы къабазы цы куыст цӕуы, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕйы репортаж. 2 азы дӕргъы республикӕйы куыст цӕуы хӕдзӕртты агъуыстытӕ раивыныл. Уӕдӕ нырмӕ раивтой 200 фылдӕр хӕдзарӕмбӕрзты. Фӕлӕ бонӕй-бонмӕ фылдӕр кӕны, йӕ хӕдзары агъуыст раивыны фӕдыл куырдиӕттӕ чи бадӕтты, уыдон нымӕц. Вӕййы афтӕ дӕр, ӕмӕ иуӕй-иу ӕмбӕстӕгтӕ бахатынц сӕ мӕнгагъуыстытӕ ӕмӕ гаражты сӕртӕ раивыны фӕдыл дӕр. Ӕмбаргӕ дӕр нӕ кӕнынц, ахӕм куыст ацы программӕмӕ хаст кӕй не рцыд, уый. Ацы бонты горӕт Цхинвалы ивд цӕуы 40 хӕдзарагъуысты. Кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ архайынц, цӕмӕй сӕ куыст бакӕной рӕстӕгыл ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ хорз боныгъӕдты рӕстӕджы. Азы фӕдмӕ бакӕнын хъӕуы стыр куыст, раивинаг ис бирӕ хӕдзӕртты агъуыстытӕ. Рогӕй, бынтон рогӕй мӕнӕм ис стӕм 6 бригадӕ. Мӕнӕ форум алчидӕр сарӕзта почти ӕвӕццӕгӕн иу стӕжгай крышатӕ. Мӕ сты 40 ссӕдз адӕймагы, уыдонӕн дӕр куыст ис. Мӕ мах дӕр кусӕм афтӕ, ӕххуыс сын кӕнӕм мӕнӕ куыд уынут, афтӕмӕй. Райдыдта мӕ абон, мӕнӕн абон уже мӕнӕ еды бын фӕси, куыд ӕй мӕхӕдӕг тъилойы бын. Коцты Нуну ӕнхъӕлмӕ каст азы сӕхи тыхтӕй сӕ бон ссис ӕрмӕстдӕр хӕдзар бацалцӕджытӕ кӕнын. Уый комкоммӕ нӕмыгдзӕфӕй бахъыгдард 2010 азы хӕсты рӕстӕджы. Ныр Битеты Роберты бригадӕ ӕрывнӕлдта хӕдзары сӕр ивынмӕ. Мӕнӕ Анатолий Ильич куы лӕууыди, уӕд мӕ курдиатимӕ курдиатӕн барвыстон, цӕмӕй мын баххуыс кодтаид Гриша раивынӕн. Ӕмӕ Рацыди, уадз рацыди. Мӕ афтӕ гъӕлтон ӕз мӕ курдиатмӕ уынгӕ дӕр нӕ фӕкодтой, фӕлӕ йӕ сӕрӕнбон бирӕ. Уыцы курдиат ӕрвыст ӕрцыди Дина Ситямӕ. Мӕ мӕм ӕрбацыдысты лӕппутӕ, мӕ хуыддӕгом нӕ уыдтӕн, мӕ лӕппуйы чызг уыди хӕдзары. Мӕ сын фенын кодта, куыд тагъд и алы комнатӕйы дӕр, иуылдӕр пырхытӕ куыд уыди, иуылдӕр сты, тагъд сты алы дӕр. Ӕмӕ стӕй ацыдысты, ми фӕстӕ фӕзырдтой, ома сугтӕм дӕ бахастам, ӕмӕ мӕнӕ Иры нырхӕццӕ народ. Хӕдзӕртты агъуыстытӕ раивыны фӕдыл финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн кӕны парти Иугонд Ирыстон. Сӕ хӕдзӕртты агъуыстытӕ кӕмӕн раивтой, уыцы цӕрджытӕ райгондӕй бахатынц телеуынынадмӕ, цӕмӕй бузныджы ныхӕстӕ зӕгъой республикӕйы къухдариуӕгадӕн. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, информацион рауагъд. Абон. Алы проблемӕмӕ дӕр хъӕуы лӕмбынӕг ӕмӕ бӕрнон ахаст. Цхинвалы районы Гузабары хъӕуы канализацийы люктӕ гом кӕй уыдысты, уый фӕстиуӕгӕн тыхстысты цӕрджытӕ. Ацы хъуыддаг хуымӕтӕджы кӕй нӕ уыд ӕмӕ цахӕм цау ӕрцыд, уый фӕдыл у нӕ радон ӕрмӕг. Гузабары хъӕумӕ хӕстӕг гом канализацийы люктӕ тӕссаг сты куыд цӕрджыты, афтӕ хӕдзарон фосӕн дӕр. Горӕты канализацийы хахх цӕуы цӕрджыты зӕххы фадгуыты иувӕрсты ӕмӕ иу кӕны Царзы районы сыгъдӕггӕнӕн арӕзтӕдтӕ. Сӕ тасы фӕдыл цӕрджытӕ раст кӕй уыдысты, уый ӕрцыд цалдӕр боны размӕ. Сӕ иуы уӕныг ныххауд ӕмӕ фӕстӕмӕ сбырын йӕ бон нал бацис ӕмӕ фӕхудӕг. Цӕрджытӕ иуыл тынгдӕр тӕрсынц сӕ сывӕллӕттӕн, зӕгъгӕ, арӕх фӕхъазынц уыцы рӕтты. Люктӕ гом кӕй сты, уый та, зӕгъгӕ, у куысты хӕстӕм уӕлӕнгай ахаст дарын, уымӕн ӕмӕ ма цалдӕр азы размӕ дӕр бахатыдысты сӕ сӕхгӕныны фӕдыл, фӕлӕ уавӕр баззад ӕнӕфӕивгӕйӕ. Дорогасты гум. Ортасак соросту, особенно фаста девятивайтtu розен. Хо, хаса гум. Хо, хо, мишикона хо. Хала сам са туардам кан збуни зара. Isten fadbel сахкана وانا فدابون كلام سوانا خو مو يوصف فازل دستان صوستر ما مقطع طريقه دستان قبل سلام كنا دفوس وكنيت سمعت سر قبل سمعت سر Ӕрцӕугӕ цауы фӕдыл фехъусын кодтой паддзахадон унитарон куыстуат Водоканал-ы къухдариуӕгадӕн. Дзуапмӕ бирӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын нӕ бахъуыд, ӕвӕстиатӕй ист ӕрцыдысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мадзӕлттӕ. Цхуырбаты Алан куыд банысан кодта, афтӕмӕй уыдон раздӕр дӕр уыдысты хгӕд, фӕлӕ сын сӕ сӕртӕ адавтой. Ацы люктӕ по проекту, в принципе, хгӕд уыдысты. Ӕмӕ мӕнмӕ куыд информаци уыди, ацы бонты-иу мӕм хъостытӕ нӕма не ссыди. Мӕ сӕ байдыдтам ирын монтаж кӕнын иуылдӕр. Ӕмӕ мӕ куыд информаци афтӕ уыдысты хгӕд, мӕ сӕ адӕм сӕ хӕдзӕрттӕм ахастой, давд ӕрцыдысты. Мӕ ирын байдауджыстӕм сӕ цъусгай-цъусгай иуылдӕр ӕхгӕнын, цӕмӕй ахӕм чепытӕ ма ӕрцӕуа, уый тыххӕй. Цхуырбаты Алан ма ныфс бавӕрдта, зӕгъгӕ, куыстуат уӕныджы аргъ бафиддзӕн йӕ хицауӕн. Судебный порядок ӕрбахӕссысты мӕ мын постановлени куыддӕр бахӕссой. Афтӕ уӕд сфӕнд кӕндзысты. Хъӕумӕ хӕстӕг гом люктӕ уыдысты аст, абон уал дзы сӕхгӕдтой цыппар, фӕлӕ куыст адарддӕр кӕндзысты райсом дӕр. Плиты Георги, Тедеты Роза, Гобозты Агуындӕ, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон». Сырх Дзуары ӕхсӕнадӕмон комитет дарддӕр дӕр кусы Хуссар Ирыстоны территорийыл. Комитет кӕны хӕрзаудӕн ӕххуыс. Иудадзыг бастдзинад ын ис хицауады ӕппӕт ӕмбӕлон структурӕтимӕ. Афтӕ ма хӕрзаудӕн миссиимӕ баст цы министрадтӕ ӕмӕ ведомствотимӕ ис, уыдонимӕ дӕр. Фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд ӕхсӕнадӕмон барадон базӕйон хӕйттӕ ӕмӕ организацийы куысты принципты фӕдыл. У нас много проектов. Эти проекты находятся в рамках той деятельности, которую мы ведем в республике. Если ситуация меняется, и это относится не только к Южной Осетии, если ситуация меняется, мы, конечно же, реагируем должным образом, то есть вносим коррективы в свою деятельность. То есть наша, наша деятельность направлена в первую очередь на то, чтобы отвечать нуждам и чаяниям людей, которым мы помогаем. Здесь находятся представители тех министерств и структур, которые общаются с нами на ежедневной основе то есть по, по роду нашей деятельности. Поэтому очень важно, чтобы эти люди, которые каждый день с нами общаются, помогают нам претворять в жизнь все наши программы, они подробно бы знали о нашей деятельности, о принципах нашей деятельности и правовой базе нашей деятельности. Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры сценӕйыл ӕвдыст ӕрцыд ног спектакль. Бацӕттӕ кодта цӕгатирыстойнаг сывӕллӕтты театр «Саби». Уыдон нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты гастролтӕ ӕмӕ сӕ арӕхстдзинадӕй барухс кодтой нӕ чысыл сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ. Спектаклы фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Аргъӕутты персонажтӕ сценӕйыл раудгас сты артистты къухтӕ. Хуссар Ирыстонмӕ гастрольтӕ ӕрцыд ӕвзонг сценӕмӕкӕсӕджы театр «Саби». Сӕ репертуары ис дыууӕ спектаклы. Киноконцертон зал «Чермен» ирон ӕвзагыл ӕвдыст ӕрцыд куклаты спектакль «Легенда гор». Ӕвзонг сценӕмӕкӕсджытӕ стыр цымыдисимӕ кастысты сценӕйыл архайдмӕ. Хъӕбатыр лӕппу йӕ райгуырӕн хъӕу ирвӕзын кӕны къулбадӕг усы кӕлӕнтӕй. Талынг тыхтимӕ хӕцгӕйӕ фервӕзын кодта йӕ уарзон Аланӕйы. Сценӕйыл ӕппӕт архайды рӕстӕджы хъуысы националон музыкӕ ӕмӕ хӕс цӕуынц кафтытӕ дӕр. Тынг хорз цӕф, ӕфхӕр, амар Ацӕмӕзы. Дӕ мады коммӕ ма кӕс, хинӕй йыл цу, йӕ зӕрдӕ йын бафхӕр. Ӕз куыд зӕгъын, афтӕ бакӕн! Ӕз куыд зӕгъын, афтӕ бакӕн! Алан, кӕм дӕ, мӕ чызг? Ам дӕн! Спектакль ӕвӕрд ӕрцыд ирон адӕмон аргъаумӕ гӕсгӕ. Ӕвӕрӕг режиссер у Саламты Наталья. Спектакль у ӕхсӕзазон, кӕуыл цӕуы Цыкары сывӕллӕттӕн. Тынг мӕнӕн тынг фӕцыд мӕ зӕрдӕмӕ, фыццаг хӕттытӕн кукольный театры мӕ райгонд дӕн. Мне понравились особенно. Они были очень красивые. Сабийы театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Галаоты Асланбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ Саби фӕстаг хатт уыд Хуссар Ирыстоны 1931 азы. Уал азы фӕстӕ та нӕм ныр ногӕй ӕрцыдысты ӕмӕ ныфс куыд бавӕрдтой, уымӕ гӕсгӕ нӕм ныр цӕудзысты арӕхдӕр. Фӕстаг балц уыди ардӕм нырма Советон Цӕдисы гӕс куы уыди, уӕд 1983 азы. Уӕдӕй абонмӕ рацыди 16 азы. Махӕн тынг ӕхсызгон у. Ам уӕвын абон уый тыххӕй мӕ мах иннӕ театртӕй уӕлдай абон Хуссар Ирыстонмӕ чи рцӕуы, уыдонӕй мах дӕр нӕ курдиат, нӕ аивад фӕнды ӕвдисын, уӕлдайдӕр кӕстӕр фӕсивӕдӕн, рӕзгӕ фӕсивӕдӕн. Ӕмӕ кӕд нӕ спектакльтӕн аивад Цхинвалы цӕрджытӕн сӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуа, уӕд арӕхдӕр цӕудзыстӕм. Хуссар Ирыстоны цы хсӕз боны фӕуыдзысты, уыцы рӕстӕджы цӕгатирыстойнаг театры труппӕ равдисдзысты дыууӕ спектаклы. Ӕвзонг театруарзджытӕн фадат уыдзӕн спектакльтӕм бакӕсынӕн. Спектакльтӕ хуыйынц Арсой ӕмӕ Легенда гор. Ӕвӕрд ӕрцыдысты нӕ театры режиссертӕй Саламты Наталья иу спектакль, иннӕ Барахъты Ӕмзоры ӕвӕрд. Нӕ фӕнды ис ӕхсӕз боны фӕуын Хуссар Ирыстоны, ратдзыстӕм 15 спектаклы уӕлӕмӕ. Дыууӕ боны архайдзыстӕм Чермены кинозалы, иу бон культурӕйы галуаны. Иннӕ бӕтты та, ӕвӕццӕгӕн, рӕвдауӕндӕттӕм нӕхӕдӕг цӕудзыстӕм ӕмӕ сын ӕвдисдзыстӕм нӕ спектакльтӕ. Театр «Саби» труппӕ фӕззӕджы гастрольты уыд Абхазы республикӕйы. Сӕрды та фӕнд кӕнынц Донецкы ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтӕм ацӕуынмӕ. Гобозтагонд Аухтанты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Дӕсӕм апрелы спортивон комплекс «Олимп-ы» изӕр ӕхсӕз сахатыл профессионалон боксӕй уагъд цӕудзӕн ӕхсӕнадӕмон турнир. Турниры размӕ спортсментӕ сбарстой сӕ уӕзтӕ, афтӕ ма фӕбӕрӕг, чи кӕимӕ тох кӕндзӕн, уый дӕр. Боксы изӕры сӕйраг тохы фембӕлдысты IBF-ы версимӕ гӕсгӕ фӕсивӕды хсӕн 63 килограммы уӕзы категорийӕ дунеон чемпион Тедеты Сослан ӕмӕ йӕ ныхмӕлӕууӕг узбекистайнаг Хусан Юлдашев. Цымыдисон ӕмӕ ирд уыдзӕн не мбӕстӕгты тох Битеты Ричард ӕмӕ Чилӕхсаты Таирӕн. Боксертӕ тох кӕндзысты Паддзахадон Аланийы Кубок рамбулыныл. Турниры хайадисджытӕ сты алы бӕстӕтӕй – Цӕгат Ирыстон, Уӕрӕсейы Федерацийы регионтӕ, афтӕ ма Кубӕйӕ дӕр. Кӕд уалдзӕг мӕй ӕмӕ ӕрдӕджы размӕ ӕрбалӕууыд, уӕддӕр нӕм ӕцӕг уалдзыгон боныгъӕдтӕ скодта дыууӕ боны. Фыццаг дидинтӕ рӕвдауынц адӕймаджы цӕстӕнгас, мыдыбындзтӕ дӕр сӕ алыварс ратӕх-батӕх систой. Ныр та базонгӕ ут дӕсӕм апрелы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ сӕст уардзӕн къӕвда, бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы авд. Дзауы районы ивгӕ сӕст уардзӕн къӕвда, бонӕй 18 градусы, ӕхсӕвы та ӕхсӕз. Къуайсайы дӕр ивгӕ сӕст уардзӕн къӕвда, бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы та ӕхсӕз. Ленингоры районы ивгӕ сӕст уардзӕн къӕвда, бонӕй 17 градусы, ӕхсӕвы та ӕхсӕз. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ сӕст уардзӕн къӕвда, бонӕй 11 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та авд. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.